Bore da, a chroeso i wasanaeth boreol Eglwys Dewi Sant ar y trydydd Sul yn y Gyrawys. Mae'n anodd credu, dwy flynedd yn ôl i'r Sul hwn darlledwyd y podlediad cyntaf o Eglwys Dewi Sant, a hynny ar drothwy y cyfnod clo cyntaf. Doedd neb ohonom yn gallu dychmygu y byddai'r pandemig hwn wedi para mor hir, na chwaith y byddai Covid yn cael cymaint o effaith ar ein bywydau beunyddiol. Dwy flynedd yn ddiweddarach, ac wedi darlledu dros 200 o bodlediadau erbyn hyn, diolchwn am y cyfrwng hwn ac am yr eglwys yr ydym yn rhan ohoni. Er yn addoli'n rhithiol, yr ydym wedi parhau'n un corff trwy'r un ysbryd. Fel dywed yr ysgrythur wrthym, Ysbryd yw Duw, a rhaid i'w addolwyr ef addoli mewn ysbryd a gwirionedd. Ychydig o arglwydd sy'n curo wrth dy ddor, erioed mae dy drugaredd di ddiwedd yn ystôr. Er i ti fyddai baiau, rifedi'r tawod man, Gwn fod dy hen drugaredd lawn cymaint ag o'r blaen. Dy hen addewid rasol a gadwodd rif y gwlith o ddynion wedi colli a gan amdani byth, er cael ei mynych glwyfo gan bechod Isonen, iachau rai glwyfau mawrion a dail y bywiol bren. Gwasgarau'r tew gymylau, oddiamau difanhad, datguddiau i mi boenydd, yr iachawdwriaeth rad, a dyweddai'r dy hunan wrth fennaid glwyfus trist, Da fod yn maddau meiau yn haeddiant Iesu Grist. Garedigion yng Nghrist, yr ydym ym mhresenoldeb y Duw byw a holl gwmpaenu nef, i offrymu iddo, trwy ein Harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwyn ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd air Duw, i geisio grymusol nerth yr Ysbryd Glân, ac i weddïo drosom ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt er ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein Tad ei faddeuant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, i ni bechu ar feddwl, gair a gweithred. Gadawsom heb eu gwneud y pethau dylasom eu gwneud, a gwnaethom y pethau na ddylasom eu gwneud. Gan hynny, gweddïwn ar i Dduw drugarhau wrthym. Trugarhaed yr hollalluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredid ni oddi wrth bob drwg, a'n cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwyn i fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl-alluog Dduw sy'n maddau i bawb sydd yn wir edifeiriol, a drugarhau wrthych, Maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Arglwydd agor ein gwefusau, a'n genau a fynega dy foliant. Duw brysia ein cynorthwyo, Arglwydd prysura ein cymorth. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Amen. Molwch yr Arglwydd, moliannus fyddo enw'r Arglwydd. Deuwch canwn i'r Arglwydd, am lawenhawn yng Nghymraeg ein iachawdwriaeth. Deuwn ger ei fron ef a diolch, canwn yn llafar i fo a salmau. Canys yr Arglwydd sydd Dduw mawr, a brenin y mawr ar yr holl dduwiau. Oblegid yn ei law ef y mae gorddynderau'r ddaear, ac efe biau uchelder y mynyddoedd. Y môr sydd eiddo canys efe a'i gwnaeth, a'i ddwylo a luniodd y sychdir. Deuwch a folwn a syrthiwn i lawr, a gostwng ger bron yr Arglwydd ein gwneuthurwr. Canys efe yw ein Duw ni, a ninnau ei bobl ef a defaid ei borfa. Heddiw os gwrandewch ar ei leferydd, cewch brofi ei nerth. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Achub Arglwydd, canys darfu y trugarog, oherwydd pallodd y ffyddloniaid o blith meibion y dynion. Oferedd a ddywedant bob un wrth ei gymydog, a gwefus wenieithgar, ac a chalon ddau fyblyg y llefarant. Torred yr Arglwydd yr holl wefusau gweniaethus, a'r tafod a ddywedodd awr hydy, y rhai a ddywedant, a'n tafod y gorfyddwn, Ein gwefusau a syf eiddom ni, pwy syf arglwydd arnom ni? Oherwydd anrhaith y rhai cystuddiedig, oherwydd uchenaid y tlodion, y cyfodaf yn awr mef yr arglwydd. Rhoddaf mewn iachawdwriaeth yr hwn y magler iddo. Geiriau yr arglwydd ydynt eiriau purion, fel arian wedi ei goethi mewn ffwrn brif wedi ei buro saethwaith. Ti arglwydd a'i cedwi hwynt, cedwi hwynt rhag y cenhedlaeth, hon yn dragywydd. Yr annuwiolion a'r rodiant o amgylch, pan fyrchafer y gwaelaf o feibion dynion. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Y darlleniad o'r wythfed bennod ar hugain o lyfr Genesis. Ymadawodd Jacob â Beerseba a theithio tua Haran. A daeth i ryw fan ac aros noson yno, gan fod yr haul wedi machlud. Cymerodd un o gerrig y lle a'i gosod dan ei ben, a gorweddodd i gysgu yn y fan honno. Breuddwydiodd ei fod yn gweld ysgol wedi ei gosod ar y ddaear, a'i phen yn cyrraedd i'r nefoedd, ac angylion Duw yn dringo a disgyn ar hyd-ddi. A safodd yr Arglwydd ger llaw iddo a dweud, Myfi yw'r Arglwydd, Duw Abraham dy dad a Duw Isaac. Rhoddaf y tir yr wyt yn gorwedd arno i ti ac i'th ddisgynyddion. Bydd dy hil fel llwch y ddaear, a byddi'n ymestyn i'r gorllewin a'r dwyrain ac i'r gogledd a'r de. A bendithir holl deuluoedd y ddaear yno ti ac yn dy ddisgynyddion. Wele yr wyf fi gyda thi, a chadwaf di ble bynnag yr ei, a dof â thi nôl i'r wlad hon, oherwydd ni'th adawaf nes i mi wneud yr hyn a ddywedais. Pan ddeffrodd Jacob o'i gwsg, dywedodd, Y mae'n sicr fod yr Arglwydd yn y lle hwn, ac ni wyddwn ni. A daeth arno ofn, ac meddai, Mor ofnadwy yw'r lle hwn, Nid yw'n ddim amgen na thŷ i Dduw, a dyma borth y nefoedd. Cododd Jacob yn fore, a chymerodd y garreg a fu dan ei ben, a gosododd hi'n golofn, a thywallt olew drosti. Galwodd y lle Bethel, ond enw'r ddinas ar y dechrau oedd Lus. Bendigedig fyddo Arglwydd Dduw Israel, canys y fe a ymwelodd ac a brynodd. yr anfonaf ef i ni ymwared rhag ein gelynion, ac oddi wrth ddwylo pawb sy ein casáu. Y gwnâi efe drugaredd a'n tadau, ac y cofiai ei sanctaidd gyfamod, y llw a dyngodd efe wrth ein tad Abraham, sef bod iddo ganiatáu i ni, wedi ein hymwared oddi wrth ddwylo ein gelynion, allu ei wasanaethu ef yn ddiofn, mewn sancteiddrwydd a chyfiawnder ger ei fron ef, holl ddyddiau ein bywyd. A thithau fab Elwyr yn broffwyd i'r Goruchaf, canys ti a'i o flaen wyneb yr Arglwydd i baratoi ei ffurf ef, ac i roddi gwybodaeth iachawdwriaeth i'w bobl ef, trwy faddeuant o'u pechodau. Oherwydd tiriondeb trugaredd ein Duw, trwy yr hon yr ymwelodd â ni godiad haul o'r uchelder, i roddi llewyrch i'r rhai sydd yn eistedd mewn tywyllwch a chysgod angau, ac i gyfeirio ein traed i ffordd tangnefedd. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Trannoeth penderfynodd Iesu ymadael a mynd i Galilea. Cafodd hyd i Philip ac meddai wrtho, Canlyn fi. Gŵr o Bethsaida, tref Andreas a Pedr oedd Philip. Cafodd Philip hyd i Nathanael a dweud wrtho, Yr ydym wedi darganfod y gŵr yr ysgrifennodd Moses yn y gyfraith amdano, a'r proffwydi hefyd, Iesu fab Joseph o Nazareth. Dywedodd Nathanael wrtho, All dim da ddod o Nazareth? Tyrd i weld, ebe Philip wrtho. Gwelodd Iesu Nathanael yn dod tuag ato ac meddai amdano, Dyma Israeliad gwerth yr enw heb ddim twyll ynddo. Gofynnodd Nathanael iddo, Sut yr wyt yn fy adnabod i? Atebodd Iesu ef, Gwelais di cyn i Philip alw arnat, pan oeddit dan y ffigysbren. Rabbi, meddai Nathanael wrtho, ti yw mab Duw, ti yw brenin Israel. Atebodd Iesu ef, A wyt yn credu oherwydd i mi ddweud wrthyt fy mod wedi dy weld dan y ffigysbren? Cei weld pethau mwy na hyn. Ac meddai wrtho, Yn wir, yn wir rwy'n dweud wrthych, cewch weld y nef wedi agor ac angylion Duw yn esgyn ac yn disgyn ar fab y dyn. Bendigedig wyt ti, Arglwydd yw ein tadau, tra moliannus a dyrchafedig yn dragywydd. Bendigedig wyt ti am arferchogrwydd dy enw, tra moliannus a dyrchafedig yn dragywydd. Bendigedig wyt ti yn heml di sanctaiddrwydd, tra Tramoliannus a dyrchafedig yn dragywydd. Bendigedig wyt ti sy'n gweld yr eigion ac yn eistedd rhwng y cerubiaid. Tramoliannus a dyrchafedig yn dragywydd. Bendigedig wyt ti ar orsedd o gonefus dy deyrnas, tramoliannus a dyrchafedig yn dragywydd. Bendigedig wyt ti yn ffurfafen y nefoedd, tramoliannus a dyrchafedig yn dragywydd. Bendigedig wyt ti, Dad, Fab ac Ysbryd Glân, tramoliannus a dyrchafedig yn dragywydd. Credaf yn Nuw Dad holl gyfoethog, creawdwr nef a daear, ac yn Iesu Grist ei unig fab ef, ein harglwydd ni, yr hwn a gaed trwy'r Ysbryd Glân, a aned o Fair Forwyn, a ddioddefodd dan Pontius Peilat, a groeshoeliwyd, a fe farw ac a gladdwyd. Disgynnodd i uffern. Y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd. Ac y mae'n eistedd ar ddeheulaw Duw Dad holl gyfoethog, oddi yno daw i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr Ysbryd Glân, yr Eglwys Lân Gatholig, cymun y saint, maddeuant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. A'r Arglwydd a fo gyda chwi, a chyda ysbryd dithau, gweddïwn. Arglwydd trugarha wrthym, Crist trugarha wrthym, Arglwydd trugarha wrthym. Ein Tad, ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Rhoi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd, dangos dy drugaredd arnom, a chaniatáu ni dy iachawdwriaeth. Gwisg dy weinidogion ag iawnder, a gwna dy ddewis bobl yn llawen. Arglwydd, cadw dy bobl, a bendithiad etifeddiaeth. Arglwydd, cadw'r frenhines, a rhoi i'w chynghorwyr ddoethineb. Arglwydd, dyro dangnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn ni byth yn nerthol. Duw, glanha'n calonnau, ac adnewyddu ysbryd ein iawn. Holl alluog a thragwyddol Dduw, nad wyt yn casáu'n dim a wnaethost, ac yr wyt yn maddau pechodau pawb sy'n edifeiriol, creu a gwna ynom galonnau newydd a drylliedig, fel y bo i ni, gan ofidio'n ddyledus am ein pechodau, a chyfaddef ein trueni, gael gennyt ti, Dduw'r holl drugaredd, faddeuant a gollyngdod llawn, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Holl alluog Dduw, awdur tangnefedd a charwr cytundeb, D'adnabod sydd yn fywyd tragwyddol a'th wasanaeth yn wir fraint, amddiffyn i dy weision ym mhob rhyw berygl ac adfyd, fel y gallwn, gan ymddiried yn llwyr yn dy nodded di, dy wasanaethu'n ddiofn, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Nefol Dad, a'n cedwaist yn ddihangol hyd ddechrau'r dydd heddiw, amddiffyn i a'th gadarn allu, a chaniatâ na syrthiwn y dydd hwn i unrhyw bechod, na rhedeg i unrhyw berygl, ond bod ein holl weithredoedd wedi eu lliwio wrth dy lywodraeth, i wneud yn wastad yr hyn sy'n gyfiawn yn d'olwg di, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Wrth i ni deithio trwy'r gorawys hwn, gweddïwn am arweiniad parhaus ein Tad Nefol, fel y gallwn, yn ein bywydau beunyddiol, ddilyn ffordd y groes. Dduw Creawdwr, ti a'n creaist o'r pridd, cofio ein bod yn fregus a maddau i ni. Crist Gwaredwr y byd, cofia dy fod wedi bod yn un â ni yn ein dynoliaeth. Achub ni, a maddau ni. Ysbryd byw, buost yn symud dros y dyfroedd adeg y creu, ac yn ysbrydoli'r disgyblion. Maddau ein difaterwch ac adnewydda ni. Ac wrth i ni weddïo dros yr eglwys heddiw, gweddïwn dros ein brodyr a'n chwiorydd yn yr eglwysi uniongred, yn enwedig gyda'r tensiynau a godir o ganlyniad i'r rhyfel yn Wcráin. Gweddïwn y bydd i neges o heddwch a chymod a brawdoliaeth yng Nghrist arwain ni oll i weld y ddynoliaeth fregus a ffaeledig sy'n perthyn i ni gyd. O Dad, gweddïwn dros dy eglwys drwy'r holl fyd, fel y rhanno i'r eithaf yng ngweithgarwch dy fab, gan ddatguddio di i'r ddynol ryw a chymodi pobl â thy di ac â'i gilydd, fel y gallo Cristionogion ddysgu caru ei gilydd a'u cymdogion, fel y cerais di ni, fel yr adlewyrchu dy eglwys fwyfwy yr undod yr wyt ti yn ei ewyllysio ac yn ei rhoi, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. A pharhawn yn ein gweddïau dros bobl Wcráin, dros y rhai sydd wedi ffoi ac yn parhau i ffoi o'u cartrefi, dros y rhai sydd wedi eu dal ym merw'r brwydro, dros y rhai sydd wedi eu hynafu, dros y rhai sy'n galaru, dros yr amddifad a'r rhai sydd wedi colli eu ffydd yn y ddynoliaeth, dros bob asiantaeth yn garol sy'n gweithio i ddod â chymorth i'r rhai sydd ei hangen, ac i bob ymdrech diplomyddol sy'n ceisio cadoediad a diwedd i'r rhyfel hwn. Dduw tangnefedd a chyfiawnder, codwn ein cri dros bobl Wcráin heddiw, a gweddïwn dros heddwch a diwedd i'r rhyfela. Gweddïwn dros y rhai sy'n ofni heddiw, yfory a threnydd. Boed i'th ysbryd eu hamgylchynu, a'u cyfnerthu a'u cysuro. Gweddïwn dros y rhai sydd â grym, dros rhyfel a heddwch. Rho iddynt ddoethineb, dirnadaeth a thosturi wrth iddynt wneud eu penderfyniadau. Uwchlaw pob dim, Arglwydd. Amddiffynna dy blant, pob un yn werthfawr yn dy olwg di, sy'n byw mewn perygl, ofn, dryswch ac ansicrwydd. Trwy Iesu Grist, Tywysog Tangnefedd. Amen. Mae'n bron i ddwy flynedd ers i'r cyfnod clo cyntaf ddechrau. Dwy flynedd hir sydd wedi gweld newidiadau pellgyrhaeddol yn ein cymunedau ac ym mywydau cynifer. Cofiwn y rhai heddiw sy'n dal i deimlo i'r byw effeithiau'r pandemig. Y rhai sy'n galaru anwyliaid a gollwyd yn ystod y cyfnod hwnnw. Y rhai sy'n dioddef Covid hir. Y rhai sydd wedi colli eu swyddi. Y rhai sydd wedi gweld eu gorwelion a'u bywydau wedi crebachu. Dduw ein Tad, fe brofodd dy Fab Iesu Grist galedu'r tiffeithwch ac ing temtasiwn. Estyn dy gymorth i'r rhai sydd heddiw yn byw yng nghanol diffeithwch y pandemig. Y rhai sy'n dwyn beichiau a chyfrifoldebau trwm ac a demtir i rhoi'r gorau i'r ymdrech. Y rhai sy'n dal ati o dan amgylchiadau anodd, ond sy'n digalonni ac yn blino ymdrechu. Y rhai sydd mewn afiechyd, llesgedd a phoen ac yn anobeithio am wellhad. Rho iddynt hwy ac i ninnau nerth i ddyfalbarhau a gras i orchfygu pob anhawster, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Dduw cariadus, arwain ni o farwolaeth i fywyd, o anwiredd a chelwydd i obaith, o ofn i ymddiriedaeth. Arwain ni o gasineb i gariad, o ryfel i heddwch, Boed i dangnefedd lenwi ein calonnau, ein byd a'n cyfanfyd, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Breuddwydiodd Jacob ei fod yn gweld ysgol wedi ei gosod ar y ddaear, a'i phen yn cyrraedd i'r nefoedd, ac angylion Duw yn dringo a disgyn ar hyd-ddi. A safodd yr Arglwydd gerllaw iddo a dweud, Myfi yw'r Arglwydd. Y ddeuddegfed adnod i'r drydedd adnod ar ddeg, o'r wythfed bennod ar hugain o lyfr Genesis. Mae ein darlleniad cyntaf y bore yma yn ein tywys ni i feddwl am un o gymeriadau mawr yr Hen Destament, sef Jacob. Ond mae problem fach gyda Jacob. Roedd yn dipyn o ddiheryn, i ddweud y lleiaf. Os darllenwch chi ei hanes, yn enwedig hanes ei fywyd cynnar yn llyfr Genesis, mae'n anodd iawn cynhesu ato a gweld unrhyw rinwedd yn ei gymeriad. Byddai alw yn fab afradlon neu'n anystywallt yn rhy garedig. Y gwir yw, o ddarllen yr hanes amdano, yr oedd yn ddyn ieuanc, cenfigenus, twyllodrus a slei. Does dim un ffordd neis o'i ddisgrifio. Dyma lanc a oedd yn wir wedi colli ei ffordd mewn bywyd, yn mynnu ei ffordd ei hun ym mhob peth, a doedd dim gwahaniaeth ganddo pwy yr oedd yn sathru o dan draed i gael beth y dymunai ennill iddo ei hun. Roedd yn barod i dwyllo ei dad, ac yntau yn ei henaint a'i weiledd, ac yr oedd yn barod i ladrata oddi wrth ei frawd a'i efaill ei hun. Mae'n wir i ddweud bod y Jacob ifanc yn ddyn atgas. Dwi'n tanlinellu y Jacob ifanc oherwydd er gwaethaf ei ymddygiad hunanol a thwyllodrus yn ystod ei lencyndod, fe ddaeth Jacob yn un o arweinwyr mawr yr Hen Destament. Jacob oedd tad plant Israel. Yn wir, fe newidiodd ei enw o fod yn Jacob i Israel. Fe oedd tad deuddeg llwyth Israel, ac ar ddiwedd llyfr Genesis, fe gawn Jacob a'i feibion yn mynd i'r Aifft i chwilio am noddfa, gan fod ei wlad ei hun wedi rheibio gan newyn mawr, ac yno yn yr Aifft yr oedd ei fab, Joseph, y Joseph enwog, a'i got amryliw, a oedd wedi dringo i safle o bwys yn llys Pharo. Ond pwy oedd Jacob? Roedd Jacob yn ŵyr i Abraham, yn fab i Isaac ac yn efaill iau i Esau. Dyma ni yng nghanol llyfr cyntaf y Beibl, a dechrau'r hanes mawr o sefydlu cenedl a dechrau hanes iachawdwriaeth. Pan aned Jacob, yn ôl yr hanes, fe aned ei frawd Esau yn gyntaf, ac yn dala'n dynn wrth sodlau Esau yr oedd Jacob. Wrth gwrs, mae hanes ei enedigaeth ddramatig yn ffordd o baratoi ni, y darllenwyr, ar gyfer y berthynas anodd, cecrus ac anhapus a fydde'n datblygu rhwng y ddau frawd. Stori yw hon ar un ystyr, sy'n rhybuddio am y gynnen, y ffrwgwd a'r ymrafael all ddigwydd mor hawdd mewn teuluoedd. Wrth edrych ar deulu Isaac, Fe welwn ni y gwirionedd yn yr ymadrodd sy'n dweud, Cawn ddewis ein ffrindiau, ond cawn ein geni i'n teulu. Dwi'n siŵr petai gan Esau ddewis, ni fyddai wedi dewis Jacob yn frawd iddo. Asgwrn y gynnen rhwng y ddau frawd oedd yr, yr enedigaeth fraint. Esau oedd yr hynaf, ac felly, Esau, fydde'n etifeddu y rhan fwyaf o eiddo a thiroedd ei dad, a'i ddisgynyddion yntau yn yr un modd. Fel yr ail fab, byddai Jacob ond yn derbyn cyfran fechan iawn o'r ystâd, a mwy na thebyg byddai wedi bod yn ddibynnol ar ei frawd am weddill ei fywyd. Doedd dim llawer ganddo i edrych ymlaen ato o'i gymharu â'i frawd. Yr oedd disgwyl iddo fod yn ail i Esau ym mhob dim, a thrwy Esau y byddai llinach y teulu yn cael ei throsglwyddo o un genhedlaeth i'r llall. Does dim yn gallu rhwygo teuluoedd yn fwy nag etifeddiaeth, pwy sy'n etifeddu beth, a phwy sy'n meddwl bod ganddyn nhw yr hawl i'r i etifeddu. Yn hyn o beth, does dim newydd o dan yr haul. Mae tensiynau o fewn teuluoedd cyn hyned ag Adda. Fel roedden nhw'n arfer dweud am ŵr bonheddig, bydde'r mab cyntaf yn etifeddu'r ystâd, yr ail yn ymuno â'r fyddin, a'r trydydd, wel, yn mynd i mewn am yr eglwys. Yn un, dim ond un oedd yn gallu etifeddu'r ystâd. Ond oedd Jacob ddim yn hapus â bod yn ail fab. Roedd yn hynod o genfigennus o Esau a'i enedigaeth fraint. Ac felly fe aeth ati i dwyllo ei dad Isaac, yn yn y diwedd fe lwyddodd yn ei dwyll, gan ddwyn yr enedigaeth fraint, yr hawl i etifeddu oddi wrth ei frawd. Trwy dwyll, fe lwyddodd Jacob i ddisodli ei frawd hŷn. Dyma'r math o ddihiryn a oedd Jacob. Wrth gwrs, cyn gynted ag y clywodd Esau am y twyll, fe drodd yn erbyn ei frawd a cheisio dial arno a'i ladd. A phan down ni o hyd i Jacob yn ein darlleniad heddiw, fe'i gwelwn ar y ffordd o Berseba i Haran. Nid mynd ar daith fach hamddenol ydoedd, ond ffoi, ffoi rhag dicter ei frawd a'i dad. Yr oedd Jacob yn ffoi am ei fywyd, yn mynd cyn belled â phosibl oddi wrth ei deulu. Fe'i gwelwn, a'r haul yn machlud, yn penderfynu aros yn rhyw le, rhyw le i orffwys a noswylio ac adennill ei nerth cyn mynd ymlaen ar ei daith. Pwy a ŵyr beth oedd yn mynd trwy feddwl Jacob? A oedd yn teimlo'n flin ac yn euog am yr hyn a wnaeth, am y ffordd yr oedd wedi trin ei deulu? Dwi'n amen fawr. Dwi'n rhagdybio bod Jacob yn teimlo'n falch iawn ohono ei hun. Wedi'r cyfan, yr oedd wedi cael yr enedigaeth fraint a doedd neb bellach yn mynd i ddwyn honno oddi arno. Yn fodlon ei fyd, fe ath i gysgu, a thra'n cysgu fe gafodd freuddwyd. Breuddwyd rhyfedd iawn. Fe welodd ysgol wedi gosod ar y ddaear, a'i phen yn cyrraedd y nefoedd. Fe welodd angylion Duw yn disgyn ac yn dringo ar hyd-ddi, ac yna fe welodd yr Arglwydd yn sefyll wrth ei ymyl. Y peth dwethaf yr oedd Jacob yn disgwyl y byddai'n digwydd iddo oedd cyfarfod â Duw tra'n ffoi am ei fywyd, a hynny ar ôl iddo droseddu mewn ffordd mor ddichellgar. Doedd Jacob ddim wedi talu llawer o sylw i Dduw o'r blaen, a doedd Duw ddim wedi chwarae rhan flaenllaw yn ei fywyd tan y foment honno. Ond dyma'r peth am Dduw, nid oes terfyn ar ei raslonrwydd. Daeth at ddihiryn fel Jacob, daeth ato a chynnig ffordd arall iddo. Digwyddodd yr un peth, os cofiwch chi, Paul yn y Testament Newydd. Roedd Paul a'i fryd ar erlid Cristionogion, ond tra'n teithio i Ddamascus, daeth yr Iesu atgyfodedig ato. Cafodd Paul dröedigaeth, ac fe ddaeth yn un o genhadwyr mwyaf yr eglwys Gristionogol. Yr oedd Duw wedi dod at Jacob a chynnig ysgol iddo, fel y gallai ddringo allan o'r pydew dwfn yr oedd wedi cael ei hun ynddo. Yr oedd Duw yn cynnig ffordd arall iddo. Daeth ofn arno, ac meddai, Mor ofnadwy yw'r lle hwn. Yr oedd Duw wedi dod ato a'i gyffwrdd a'i sancteiddrwydd, ac yr oedd Jacob wedi syfrdanu. Yn wahanol i Paul, araf oedd tröedigaeth Jacob. Yn nes ymlaen yn llyfr Genesis, fe gawn Jacob yn ymladd â Duw. Nid oedd Jacob wedi troi dudalen newydd dros nos. Yn araf y mae dringo'r ysgol. Yn araf daw newid cymeriad. Yn araf y mae sancteiddrwydd Duw yn gweddnewid ein bywydau, ac fe wyddom o brofiad mor hawdd yw syrthio i'r un hen fai dro ar ôl tro. Ond yn Nuw fe welwn ni amynedd, amynedd sy'n ein hannog ni i fynd ymlaen i ddringo'r ysgol un gris ar y tro, dringo'r pydew i fywyd, trwy nerth a gras Duw. Yn ein darlleniad o'r ail lith y bore 'ma, fe gawson ni Iesu yn sôn am weld y nef wedi agor ac angylion Duw yn esgyn ac yn disgyn ar Fab y Dyn. Yma fe gawn adlais o'r ysgol a welodd Jacob yn ei freuddwyd. Ond yma Iesu, Mab y Dyn yw'r ysgol a ddaeth i lawr atom ni. Ef yw ein hachubiaeth ni. Ef yw'r un sydd yn cynnig ffordd arall i ni, sy'n ein hannog ni i ddringo'r duedd sydd yn y natur ddynol tuag at gynnen, cenfigen a hunan-les, twyll a gwrthdaro, i ddringo a dilyn ffordd well, ffordd y groes, y ffordd sy'n arwain o farwolaeth i fywyd, o gasineb i gariad, o elyniaeth i frawdgarwch. Cawn ein galw i ddringo'r ysgol, un gris ar y tro, o'r hen natur, o'r hen fywyd, i'r natur a'r bywyd newydd a welwn i ni yn Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Beth yw'r tristwch sydd ar cerdded trwy ei eglwys dan y nef? Nid oes gelyn ar y ddaear sydd â grym i'w drechu ef. Llawenychwn, llawenychwn yn ei fuddugoliaeth gref. Beth yw'r llesgef blin a'n daliodd pan mor gofyn am grwsad? Y mae nerthoedd tragwyddoldeb yn ddigonol i bob gwlad. Atgyfnerthwn, atgyfnerthwn, mae grasusau'r nef yn rhad. Beth yw'r dicter sy'n gwahanu pan fo cymod Crist mor hael? Mae ei cariad yn ddihysbydd a'i drugaredd yn ddiffael. Gorfolefwn, gorfolefwn,